Barbie. Hi Barbie. Hvað segir þau? Ég segi gott, hvað segir þú? Ókislega gott. My little Barbie doll. All the Barbie dolls hérna. Já, bara ég ætla að segja strax áður en þátturinn byrjar. Við erum ekki búin að sjá myndina. Nei. Þetta þáttur er ekki myndina. Það er ekki spoiler myndina. Nei. Þannig Just a talk áður við sjá hana. Við erum að sjá hana í dag mánudagur, við sjá hana þriðjudaginn. já, og þessi þáttur kemur á miðvikudegi. Miðvikudegi. Þannig að gleðilega miðvikudag. Gleðilega miðvikudag. Tæknilega sér við búin að sjá myndina núna. Já. En ekki núna þegar við erum að tala um hana. Við erum ekki að fara að spoila neinu. Nei. Bara allt sem við höfum séð on the internet. Trailers Já. og allt svona. Þannig að geta allir hlusta. Þóttu sé ekki búin að sjá myndina. Yes. Alveg sem við erum að fara á forsýningu. Heitir þetta forsýning eða frumsýning? Forsýning. Á hérna myndinni á Íslandi. Við erum ógeðslega spenntar og ég held að allir séu bara geða spennt fyrir þessa bíómynd, sko. Ekkert eðlilega. Já. Vá, ég er bara, við erum búin að bíða þessu mynd svo lengi. Hvað er ár síðan og maður fekk fyrsta teaserinn eða eitthvað? Já. Það er langt síðan. Það er svolítið, já. Þetta er ógeðslega spennandi. Vá, var þetta hér þú? Þetta varst þú, sko. Ha? Já. Nei, ég hef aldrei heyrt hljóð á ævinu minni. Nei, ég veit ekki, þetta var svona eins og þetta var Outlook hljóð. Já, ég er ekki með Outlook, sko. Nei, heldur. Allavega. Hvað ætla að segja? Já, við erum sérst að fara á frumsýningu tilefni þess líka að NYX x Barbie Ó, já. sé komin út. Þannig að þetta er svona double collab. Fyrir ykkur sem eru að horfa og sjá að við erum með búin að skreita borðið okkar með Barbie collectioninu frá NYX og gerðum við Get Ready With Us sem er komið á YouTube. It's on YouTube. Aukaefni fyrir alla, þannig að hérna, þið verðið að checka því og þið verðið líka, eins og við sögðum í því myndbandi, þið verðið að fara að fá ykkur a piece from this collection. Já, það er svo iconic. Ég ætla að prófa að setja á mig þennan líka litla glossin sem ég reif af minnu palettu. Já, herðu Það er hægt að taka hana af líka. Já, á Canergy. Kenergy, þetta er ekki Ken Energy. Ég veit það, ég bara... Getur ekki sagt þetta? Nei, já, bara erfitt með að lesa og eitthvað. It's a Kenergy. It's a Canergy, ok, á Canergy. Hvað er ekki þetta? Svo lítið. Það bara rannur höndunum mér og ég er ekki verið að halda svo lítið dóti. Í Canergy palettinu þá hérna einmitt fylgir svona lítið barglas með sem er glær og ég skal segja það, dóttir mín elskar þennan. Já, það er gott, hann er glær. Ég veit, það er einu sem fekk að leika sem með. Þú sá þetta heima og var bara, já. Ég bara, nei, þú átti þetta ekki. En hún fekk að leika sem með þannan. Bara stakan. Já. Verst að grínast. Já. Þetta er svona collectors item finnst mér. Þannig já, bara þú ert ekki að fara að snerta þetta, sko, mín kæra. Svo banna að leika sem með dótið hennar mömmu. Já, þetta er svona mikið þannig. En það er líka lítið butterglass sem fylgir með Barbie palettinni. Já, og hann er svona... Hann er bleikur. Hann heitir tiramisu. Þetta er svona uppáhaldið mitt. Þessi, hérna, It's a Barbie Party butterglassin. Ég elska hann. It's a Barbie Party? Já. Veitu hvers er þau... Þetta er ekki hann. Nei. Þetta er hérna... Ó, ég glemdi mínum heima. Já, ég er bara með Dream House Pink og Perfect Day Pink. Er það ekki matte? Jú. Ég glemdi mínum greinlega heima. Þessi ekki ger. Já, hann er svo ókslega cute líka. Love him. Svo fyndi ég að Birta setja á þessu gloss. Ég var að horfa á hana að setja á þessu gloss. Oh my god. Þegar við vorum að get ready. Ég setja alltaf bara svona pink og lítið og svo nutta ég. Ég var náttúrulega ekki að setja með gloss. Nei, ég veit að þú gerir þetta líka með gloss. Ok. Hún setur svo mikið. Og ég held, ef þú sett minna af þessum, það er ekki orðað eins bleikar. Já, það setur bara varðin niðurinn á og- pigmentaði skiluru. Já. Dreifa Ég átti að þess gera úr. En þú veist, hún setur á þessu glossin ef þú eru að horfa og bara svona dreifið því alveg í útlínunar. Ég var bara, oh my god, þetta er svo risky. Og sérstaklega með svona pigmentaðan eins og hinn, ég var bara, you're like a child. Já, veistu það, maður bara lærir. Og ég hef lært af þessu. Já, þú finnst get að horfa á sagt þig, sko, ég var bara, já, þetta ætla að setja meir. Þú varst bara, keep it going, sko. Hver elskar ekki góðan gloss? Bara, ég elska góðan gloss. Án gríns. En fyrir ykkur sem vilja næla ykkur í og við mælum með að næla ykkur í af því að einmitt þú fórst einmitt að segja þetta er líka bara í takmörku upplægi. Já, og ég er búin að sjá þetta í Hagup í Kringlunni og Smáralindinni. Já. Og það var ekki mikið, sko. Okay. Þannig að go get it. Já, drífi ykkur krakkar, sko. Líka ekki skemmtilega augnár hérna. Við viljum að setja þau á okkur Á morgun. á bíómyndinni. Já, þau förum á spóluna. Og já, hérna, þau eru með svona ombre pink. Leiku í, já. Þetta er svo gaman, ég elska svona. En líka, ok,
ef ég ætti að velja eitt hlut Sammála. í þessu collectioni, Held á því. já, þá það þetta heitir Bara Barbie Land, Já, Greetings from Barbie Land, eitthvað. þetta alltaf kynnalita palettan, Já. cheek palette og það kemur með 2 blushes og bara einn mest cute highlighter sem ég á ævi minni Ángríns. sett á mig, mér langar eiginlega smá að setja hann á mig right now. Við erum alltaf með burstana eina frá Real Techniques. Já. Við Já, við notum þess að sagt Insta Artist Brush setið frá Real Techniques í að mála okkar með þessari sem our favorite. Jeps. Býtu, ég ekki með speil. Hvað síminn minn? Já, og það eitt sem okkur vantar úr collectioninu en við Já. fáum víst á morgun. Já, ég mjög spennt. Það svona speil sem sími. Já, það svona flip phone sími sem speil sem við fáum á morgun. Við fengum ekki fyrir Get Ready With Us en vákvæði mun alltaf vera með hann í vasunum. Ég er ekki tjókar, sko. Ég er ekki tjókar. Þetta er aðalega cute. Má ég líka fá? Já. Ég bara fengið bustan. En já, Insta Artist Brush setið Real Techniques það fullkomið með þessar línu því það er líka alveg bleikt. Ég langt síðan ég hef sett á mig highlighter í púðuformi. Ég veit Og ég það. bara, oh my god, ég sett hann á mig. Ég bara, I feel like a fucking mermaid. Já. Hann svo cute. Smá svona nefn líka. Dúdí. Sæta mín. Takk. Svo ætla ég líka að setja smá blush. Já, ég sett á mig blussin í morgun. Ég nefnilega ætlaði að gera það hér, sko. We love a blush moment og svo fyndið í Get Ready With Me vídeón okkar og þá byrja ég að setja blushin þú setur hann svona 10 mínútur seinna og ég bara í korter að setja meira svo ég bara, gerði ég mikið það og svo gerir þú nákvæmlega sama. Af hverju gerir maður þetta? Ég elska bara blush, Já, ég get af ekki hverju hætt missir maður sig? Ég get ekki hætt þegar ég byrja. En þessir eru sjúklega pigmenta Já. þetta er ekkert Maður þarf ekki mikið en það er gaman að setja mikið. Það er ekki gaman. Þannig já, við mælum með Barbie-setni og auðvitað Real Techniques til að fara með því. Það er sjálfsög. Og Best combo. Insta Artist Brush Brush set er geggjað og það er með þessum fanbrush sem er æði fyrir highlightið og öllum uppáhalds iconic bustanum okkar. 100%. Og líka það er bleikt í stíl við sko bara atmóið Já. í lífinu í dag. Í lífinu í dag. Það er bara allt bleikt, það er allt colorful og bara allir góðu skapi. Já. Maður er góðu skapi kringum liti. Alltaf. Bara 100%. Já. Og þetta er bara svo mikið þannig, sko. Það gerum líka glaða að sjá aðra í litum. Það Já. er svona, váka þú ert eitthvað sumarleg. Já, svo skemmtilegt. So cute. So cute. Það sem ég elskaði sumarið. Þá svona kemst maður mér upp með að vera alltaf í lit. Já, og bara leika sér, sko. Já. Leit og leika sér. En ég er líka ógeðslega ánægð þessi mynd sé ef þetta koma út að sumri til. Ég líka. Mér finnst það geðveikt. Í grætlar á sýninguna. Það gæti mögulega verið að ég fari í skimskjólum sem ég sitt hérna í. Já. Bleika skims. Same. Mögulega. Mögulega. Who knows? Who the fuck knows? Við eigum alltaf cowboy hats. Bleika. Við eigum bara, já, Já. við eigum. Ég var að segja við eigum bara einn, en nei, við eigum 2. Við náttúrulega skildum Já, eftir já, hérna í já, greila já. hildi en úti. En hérna, við eigum Harry Styles tepúðas hattana, sko. Þeir eru aldrei Barbie. We could do that. Já. Gæti svolítið skemmtilegt. En já, við ætlum að tala um Barbie og hvað, þú veist, það fer ekki framjá neinni mannesku Ég hef- að Barbie sé að koma út. Aldrei séð það. Bara, ég er ekki grunn Aldrei þér. á ævinu minni séu þetta, bara á ævinu minni. Nei. Og þá erum við að tala um bara markasefni. Allir Oh og my God, ammaður og sástu hvað mammaður og... gerðist? Hvað? Því ég googlaði Barbie. Ég var með þetta googlinn í gær. Nei, krakkar, ef þið googlið Barbie movie þá komur svo bleik glimmer. Líka að googla bara Margot Robbie, sko. Þegið. Já, ég var að googla í gær, ég var eitthvað, hvað er hann hávaksin? Þetta kom, jú, það kom. Já. Oh my god. Hann kemur svona bleika stjörnir. Þú veist, þetta er insane. Þetta er Það er svo mikið. rosalegt. Mér Warner líður svo Brothers sé er bara... smá conspiracy á baku þetta, sko. Ég var, hvað er að gerast? Það? Já, þetta er svo mikið. Ég held bara að Warner Brothers hafi bara tekið svo rétt skref mér líður eins og sé svona ungar markasmanneskjur í þessu Já. sem eru bara hvað, let's go all out bara hérna. Mér líður samt smá að því að nú erum við búin að sjá bara merge allstaðar, bara allir að gera allt. Mér líður smá eins og, þú veist, sumt að því er, þú veist, paid frá Barbie, eða Mattel, eða Warner Brothers, eða whatever, og sumt er að sé að, þú veist, eins og ég sá okkur hambúrgara,
Barbie hamburgera. Já. Ég myndi halda að fyrirtæki frekar greiði fá að nota vörumerki Barbie. Það er þannig, já. Er það ekki? Jú, alveg klálega, sko. Þannig að þau fá fría markasetningu ofan á markasetninguna. Já, þú veist. Já. Þetta er nema náttúrulega, þú multiverse. veist, eins og svona collaboration, eins og kannski Nix og þannig. Já, það sé öðru, sko. Já, ég held að það sé eitthvað svona samstarf. En einmitt, svo getur, þú veist, maður oft sér til dæmis bara fucking ógeðslega Primark. Já. Vera með, þú veist, eitthvað skilurðu. Einmitt. Þá kaupa þau bara hvolpasveitar, Já. þú veist, logoið fyrir eitthvað merch, fattar whatever, skilurðu. En þetta er allt svo ógeðslega, ég er með þetta lista af samstarfum sem þau eru búin að eru í núna, sem er bara svona, maður er bara what the hell að fara yfir, þú veist, ég er svona Sara. Já, þau voru að gera collection. Sem kemur ekki út fyrir sko þegar myndin kemur út 2001 eitthvað. Sem ekki að pirrandi, því ég var alveg svona, því ég sá þetta, ég var bara svona fórsyninguna. Já, eða bara þú veist, ég hef verið til í að vera í ykkur nýju sördóti hérna í tebúðun að tala um þetta, skilur. En við erum að nýta skimstóti okkar í drast. En hérna, já, þetta er rosalegt og svo bara, þú veist, fór það fram hjá ykkur að það var fórsýning í London. Nei. Og bara allir sem hafa sett litlu tóna inn í Lofaland-véluna voru þar. Jöp, allir. Og bara allir influencer, bara TikTokarar. Allir, sko. Já. Allir nema 2. Hver? Við 2. Já. Brjálaða. Einmitt. Það er náttúrulega fárlegt okkur ekki boðið. Ég bara skil það ekki. Þetta var svona European sýning og var einhver frá Íslandi eða? Ekki svo ég veit. Var kannski Embla eða eitthvað? Það gæti alveg, því hún býr í London. Já, Embla fór á allan eitthvað svona, ég manna, ég sá eitthvað, hún bústaði eitthvað. Það verður alltaf eitthvað að reppa okkur hérna Ísland. Embla, þú tekur á þig. Ég sá alltaf hérna, það var bara ein frá Danmörku sem fór og þú veist, bara svona get niche. Bara við erum í Evrópu, you guys. Halló. Það er sumir sem halda þið síðan það ekki. Ég veit það heldur bara að við séum bara út af hafi, sko. Hvað að? Sem við basically erum. En já, þetta hérna verður rosaleg mynd, sko. Ég er svo spennt fyrir þessu mynd. Veist, þetta er líka svona frekar öðruvísi mynd, held ég. Ég held að hún sé ekki eitthvað svona classic girl chick flick. Ég held að hún sé bara svona geðið svona mikið svona Zoolander húmor, skilur, bara ógeðslega lélegur aulahúmor. Ég líka, maður er búin að horfa svo ógeðslega mörg svona vídeo af Margot Robbie og þeim í viðtölum og hún var að spyrja eitthvað svona fyrir hvernig myndina, myndin fyrir börn og hún eitthvað svona, ég veit maður segir þetta alltaf í hvers skipti sem maður er að promóta mynd og maður segir þessi myndi fyrir alla en í alvörni þessi myndi fyrir alla skemmtileg mynd fyrir börn, skemmtileg mynd fyrir fullorðna, skemmtileg mynd fyrir úlinga, þú veist og ég trúi því ekki þetta ég held að leynist alltaf mikið svona húmor sem að bara fullorðna myndi skilja ef að barn er að horfa fattarðu, eins og Disney gerir stundum mjög skemmtilegt en svo er þetta líka bara geða skemmtilegt fyrir börna því að þú veist, það er allt bleikt, það er allt skemmtilegt og allt í geggjum litum og líka þess að eins og maður er búin að sjá okkur trailer og klippur úr myndinni þetta er svona, þau tala eins og börn séu að tala fyrir þau skilur þú veist, svona þú veist, eins og að tala um eitthvað að fara saman to your house bara, og gera hvað, ég veit það ekki skilur þú veist, það er eins og þau séu börn að leika sem er óslega fyndið þannig ég held að það sé 100% fyrir börn líka en líka bara eins og þú veist var eitthvað svona campaign if you love Barbie, you're gonna love this movie if you hate Barbie, you're gonna love this movie skilja því að vera að gera grína þessu konsepti og þú elskar, þú veist, allir sem elskar Barbie elskar Barbie já, þetta er must-see mynd já, ég held það og líka, ég hata musicals hata en Ken-lagið, ég er með á heilanum hvað er Ken-lagið? Er það sem við verðum sungum? Nei. Ryan Gosling er að syngja lag í myndinni. Nei, ok, ég vissi ekki. I am Ken, everywhere else I've been a 10. Hefur aldrei heyrt þetta? Nei. Ok, ég var að spila smá part af þetta. Þetta er negla, sko. Hæ, ég er áfalleg. Ken song. Er það grínast? Þetta er... What I do I'm always number 2 No one knows how hard I tried I have feelings that I can't explain. Þetta er geðið lag. Jó. Driving me insane. All my life been so polite. 'Cause I'm just a kid. Anywhere else I'd be a 10. Is it my destiny? Þetta gefur svo 500 spennandi. Mér er spennandi. Ég elska musicals. I'm just a kid. Where I see love, she sees a friend.
Oh my god, þetta er geðveikt. Geðveikt lag. Og það er svo komið eitthvað Spotify, Barbie Music. Skilurðu? Ég held það, sko, ég veit ekki meir, ég held það sé bara eitt lag. En ég held að lagið með Nicki Minaj og Ice Spice, ég held að það sé inn í myndinni líka. Já, og Billie Eilish, eitthvað lag. Já. Sem geðveikt svona rólegt og svona eitthvað dramatískt moment. Já, mjög dramatískt. En oh my god, sko, maður því sá fyrst að Ryan Gosling var að vera Ken. Ég var bara geðið, skilur, það alltaf okkar kynslóð, svona, við elskuðum alltaf Notebook og þannig, en svo þú veist, fattaði maður ekki að hann var alltaf gamall. Og svo ég bara, fyrstu klippuna sem kom einhvern tímann í maí eða eitthvað af honum, og það voru allir bara brjálæri kommentarnir, bara, he's too old to be Ken, og ég var bara, hann er 39 eða eitthvað. Jú, ég var að fara að tjekka hann gammal, neða 42. Já, ok, hann var 42, hann kannski þegar hann byrjaði þá að taka upp myndina eða eitthvað, ég veit það ekki. Já, hann er 42. En en svo er líka búin að sjá að þú veist, allir er bara, loksins ég verið að tala að kallmaður séu gamall. Þú veist, það er alltaf konur séu gamlar fyrir allt, skilur allt hlutverk. En já, en ok, ég var fyrst bara svona, já, þú veist, hann er kannski svona eldri kantinum. En svo er ég bara að sjá hann í þessu hlutverki, hann er fucking perfect Ken. Og þú veist, Ken í þessu er svona mikið eitthvað svona með svona grudge og svona hérna og bara svona svipirnir og reaksjóni hjá honum. Bara svona, ég veit ekki, mér finnst það negla þetta fyrir, ég sem bara sjá myndina, ég veit hann er geðveikur. Já, ég var svo ógeðslega spennt. Ég er svo spennt. Það er engin betri Barbie heldur en Margot Robbie, sko. Nei, hún er bara Barbie. Fucking Barbie á blaði. Já, hún er það, sko. Fucking elskana, hún er geggjuð. Hún er geggjuð. Hún er bara gorgeous og blonde hair, bara allt. Skemmtileg og likeable og maður gæti að sjá að það var sko 3 aðrar sem áttu að vera Barbie undir henni. Nei. Það var Amy Schumer, hún byrjaði í þessu 2016, þá átti Amy Schumer að vera Barbie og ætlaði að endurskrifa allt handritið og vera bara inn í því. Hætti svo að því að þetta átti ekki, henni fannst ekki nógu feminist eða eitthvað þannig. Ok. Svo átti Anne Hathaway að vera kastuð sem Barbie. Mjög ég hef verið brjáluð. Já. Þú veist, það bara meikar ekki sens. Nei, ég sammála. Bara, ég veit ekki, hún er bara, það vantar eitthvað svona fresh, eitthvað, þú veist, hún var Princess Diaries og eitthvað, skilur, þess að gefa ykkur annari plattformi, allavega, þau fóru ekki með það, hún datt út úr því út af ykkur sjálf, sko. Já. Og svo var Gal Gadot, sem hefði verið geðug líka. Hver? Gal Gadot, sem ég veit ekki hvað sé nafnið hann rétt, sem líka Wonder Woman. Já. Hún átti að vera, en það var eitthvað varðandi release date sem virkaði ekki. Ok. Og svo var Margot. Ég held að það sé naglan, sko. Það er náttúrulega bara it's meant to be. Já. En hún sagði ekkert sem í ykkur viðtali að hún var ekki viss hvort hún var yrði Barbie, bara the Barbie. Já. En var inn í myndinni og var svona smá vonaða. Og svona basically svona smá manifestaða sjálf. En samt var aldrei eitthvað að íta á Greta, sem er the director. Já. Eitthvað á að hún ætti að vera og var alltaf svona þú ætla að gera sem þú vilt, engin pressa. Já. Og svo fekk það auðvitað. Geðvikt. Geðvikt, sko. Ég get ekki hugsað með betra kast, sko. Ekki heldur. Ég bara get ekki ímyndað mér. Bara. Já. Án gríns. Dua Lipa eitthvað í henni og svo er Emma McKay. Já, svo spennt að sjá hana. Veistu af hverju hún var kastuð? Sem unga. Nei, ok. Hún var kastuð, þú veist, hún og Margot og Greta, directorinn, kastuðu hana bara af því að öllum finnst þær svo líkar. Já, ég held bara út af því. Það held hún ætti að vera unga Barbie eða eitthvað. Nei, hún átti bara að vera hún var bara kastuð fyrir einn brandara sem var köttaður svo. Já. Það var brandarinn var eitthvað að þær voru ókslega líkar, skilurðu. Now you don't look like me eða eitthvað þannig. Og svo bara fóru þær báðar í Barbie átutið sín og það voru ekkert líkar. Já, ok. Þannig að það var bara svona hættu við brandarann. Og það er eina allan okkur hún var castið í myndinni. Oh my god. Ég er svo spennt að sjá hana. Ég elska hana, sko. Mér finnst það skemmtileg. Já. Ég er líka bara spennt að sjá outfitin og alla búningana og þú veist, það er sko Halloween í ár. Ég var að segja, verði ekki allir amma þeirra Barbie í ár. Jú. Já. Og þú veist, það er svona svo skemmtilega við það eða allir getur verið sín Barbie. Já, og líka það er sko, það er 15 milljónir búningar í þessu skilu. Þú getur verið bara í drakt eða í línuskauta outfitinu eða í cowboy-outfitinu. Svo getur líka bara farið eftir Barbie dúkkunum, skilur. 100%. Þannig að það er svo mikið potential og þið viti að við erum bara örgulega að fara Barbie. Já, eitthvað á búningum. Já. Já. Engar áhyggjur á okkur, sko.
líka, þú veist, bara svona spennandi einhvern veginn að, þú veist, vita hvernig sagan að því að þetta ekki hún í Barbieland að reyna að komast inn í raunverulega heiminn. Jú, hún að fara að explora raunverulega heimina því hún einhvern veginn bílar eða eitthvað þannig. Já, þú veist, suffers a crisis. Já. Þú veist, það verða fætin henni verða flatir, skilur og Já. Sturturinn verða kaldar, hún byrjar að hugsa dauðan og Ok, svo spennt. og það er svona enginn sem gerir það. Ég held að þetta sé svona algjör aulahúmor sem er svona Já. sem ég elska, sko. Svo fyndi ég að því maður er búin að sjá alla þessi influencers fara á þessu spólu. Enginn er að fucking segja neitt. Nei, það er svo megið Nei, ekki. potta ekki. Þú veist, að því bara, man langar ekki að ég var að reyna að finna fyrir þennan þátt sem við tökum núna bara, þú veist, að reyna að finna einhver reviews eða bara ekkert. Já. Ég held að bara mig ekki að þetta er náttúrulega að sjá hana miklu fyrr. Já, ég er svo spennt. Oh my god. En já, Ryan Gosling ákvað allt í einu að taka hlutverkið. Hann sagði ekki já strax við hlutverkinu Ken. Það var þangað til að hann fann Ken-dúkku heima á sér sem dætur hans eiga. Hún var face down í moldina við hliðina á einhverju bara miklæri sítrónu. Já. Og þá hringdi hann í hann og bara, heyrðu, ég er til að vera Ken, mér langar að hans saga sér sögð. Og það er svona smá svona plottið líka í honum, við erum bara svona, að ég er ekkert án Barbie, skilur. There's no Barbie. Nei, Ken without Barbie. It's Barbie and Ken. Og líka eins og stendur á Nix-stóðun okkar, þannig til Barbie. Og stóð ekki á þessu. Og það var á einhverju sem ég sá, einhverju svona marketing-dóti. Og það stóð ekki bara Ken, það stóð and Ken. Á hans stóði, skilur. Sem ég fyndi heima. Það er mjög gott. Oh my god, fyndið. Ég er svo spennt fyrir þessu. Ég er búin að segja 18.000 sinnum, en ég get ekki það er langt sinni ég var svona spennt fyrir bíómynd, sko. Same. Sko svona. Og ég er líka bara spennt að sjá hvað hún færi í reviews og svona. Einmitt. Ég bara, já. Þetta er ekki að bíða lengi. Nei. Allavega. En hún kemur í bíó á Íslandi á laugardaginn. Er það? Í almennarsýningu held ég. Já, ok. Og svo er eitthvað forsýning sem er... Já, var eitthvað ladies night forsýning á miðvikudeginum. Ég held að hún sé á miðvikudeginum. Já. Held það allavega. Bara please, með allir fara og segja hvað eitthvað finnst. Og ég held að séu allir svona vinkonhópar, vinahópar að fara saman. Já. Skilur, mér finnst allir já, ég er farin með vinkonum mínum. Já. Við ætlum að fara alltaf saman. Gerið kvöld úr þessu og farið í ykkur litríku. Farið út að borða, farið sér bíó og allir í ykkur litríku og sæti. Já. Þetta er svo geggjað. Ég er svo spennt, sko. Þetta er bara eins og alveg bara Nexus sýning, sko. Bara allir búning, takk. 100%. Show up as your favorite Barbie. Ángriðs. Má ég fara hans yfir svona collaborationin sem er í gangi? Í kringum þessu bíómynd. Númer 1 er Airbnb. Já. Með fucking Barbie fucking hús. Ruglað, sko. Þetta er bara the Barbie Malibu Dream House. Sástu að Dixie var í þessu? Nei, ég sá það ekki. Þú getur bara gist þarna, krakkar. Þú getur bara farið og gist í Barbie húsinu. Þetta er bara heilt bleikt hús með sundlaug, bleik rennibraut. Já, bara... Þetta er bara... Hún getur bara leikt þetta í eina nótt. Já. Og sko... Já, ég held að opnaði fyrir núna í dag, 17. júli. Já, það er opnað í dag þegar við tökum þetta upp. Akkur ég bara, getum við fara að tjekka hvað þetta er laust? Svo sem að fara til Malibu. En þetta er geðvikt. Þetta mun seljast upp strax, sko. Hvað er það að kosti? Ég var að reyna að fletta þessu upp. Já. Ok, verð þú að fletta þessu upp? Já. Airbnb Barbie Malibu Dream House. Herðu, svo náttúrulega Uno spilið. Oh my god, hvað ég verið til í Uno og Barbie. Uno Barbie. Það er svona, nei, þetta er Barbie the Movie. Ok, þetta er nýtt þá. Já, þetta er bara með myndum af... Já. Oh my god, myndum af Margot og svona. Já, mér líka. Herðu, svo er Barbie Krispy Kreme Donuts. En þetta er víst bara in the Philippines. Ok. Og þá getur þú bara fengið bara bleikan glimmer donut og bara bláan sprinkles donut og einhverja drikki og eitthvað svona. Geðveikt. Já, rosalegt. Svo er Hárbusti Barbie Tangle Teaser. En sko, ég held að það sé smá munur á Barbie the Movie merchinu og Barbie merch. Já, þetta er Barbie the Movie. Já, eins og Nix er Barbie the Movie. Já. Veistu, þetta er svona, allt sem ég er að lesa núna er í tengslum við bíómyndina. Já, ok. Svo er eitthvað Joybird sem er eitthvað svona limited edition collection svona húsgögn
við þekkjum ekki Joybird, það eitthvað svona húsgagna fyrirtæki eða eitthvað þannig. Herru, svo hérna proper snack popcorn, sweet popcorn, það með Barbie the movie. Obi, náttúrulega naglalökkin, líka með Barbie naglalökk. Já. Þau eru með hérna fullt af einhverjum ógeðslega flottum bleikum litum og bláum og glimruðum og gulum og ljósbleikum og Sko, þegar við erum að taka þetta upp þá er ekki búið að opna fyrir booking ekki. af því það er að opna 10 a.m. Oh, damn. Þá getum við ekki sé verðið á þessu. Új. Herra, svo Barbie og Bumble innan stefnum út á forði. Ok. Það er rosalegt. Já. Og þá eru svona að reyna að finna svona the most notable Barbies and Kens. Ok. Barbie og fucking Crocs. Jeps. Oh my god. Er það sem Max var í? Sástu Crocsna hans? Hann var líka skrauti sem hann var með, var Já. hætti Barbie skraut. Já. Sem hann setti bara í jakkan sinn. Já, Bara- hann var líka í sko vel blinguðum Crocs. Já. Þetta er hérna Barbie og Crocs the movie collab, það geðveikt. Moon, tannburstarnir og tannkremið sem vinkonu okkar Kendall Jenner á. What? Já, Hvernig vissi ég ekki að því? ekki. Nei. Þess á eða ekki á eða nafni sem að setja á þetta skilur. En já, hún er með Moon. Þannig að það er komin bleikir Moon tannburstar og tannkrem og eitthvað svona. Chai, veit ekki alveg, það er eitthvað svona hárdót Barbie. Aldo shoes, hérna það er bara hægt að kaupa bara ógeðslega flotta Barbie hælaskó. Primark, of course, Of course. með Barbie collection. Paxson sem er líka föt Gap Gap Barbie. Það er endalaust sko. Bloomingdale's, Rue 21, Urban Planet, þetta er allt föt. MeUndies sem er eitthvað undirfata fyrirtæki, þau með Barbie undirföt. Typo sem eru bara svona alls konar svona þú veist, kerti, púðar eitthvað hérna. Barbie Base Luggage, já, það er sem að Shay Mitchell er búin að vera Promóta. já, ég hún á Base held ég. Hún er ekkert öðvitað flott hérna þessu Djöfull er hún campaign sko. fucking flott maður. Jesus. Þetta hún eigi nefnilega Base sem er þú veist þessi ferðatöskur og eitthvað svona, eða töskur. Það fer svo vel að ljósa líka. Já, rosa. Funboy sem gefur út svona, þú veist, hvað kallar maður það? Floaties. Já, svona floaties til þess að vera með í sundleg. Eitthvað teppa, móttufyrirtæki. Homesick sem eru svona kerti. Önnur kerti, Glass House. Barbie Lemonade by Swoon. Barbie Xbox og það hérna geðveikt. Geðveikt. Já, getur bara fengið bleika fjastringu Ef ég eða myndi eitthvað. einhvers tímann spila tölvuspil þá Það var var það núna. ég bleiku Xboxi. Þá er þetta Xboxi ekki mitt. Nei. En hérna, já. Og svo er eitthvað Forza Horizon sem ég held að sé hérna, sé svona tölvuleikur. Það er komið að kaupa sér Barbie bíl. Svo náttúrulega roller skaters, Impala skate sem að eru hérna línskautar. Þeir eru náttúrulega komin í Barbie sem er náttúrulega bara course. mjög on brand. Gulir og flottir. Maður sjá, hvað er ég að glemma hana? Já, Barbie og London Underground. Það? Það er alltaf stendur sko eitthvað, þetta er unofficial en þú veist hvort það sé eitthvað bara búin að setja ég veit ekki limið eða eitthvað en allana, þetta er út allt í London. Gríns. Þetta var svona, já, það er svona mesta sem er í gangi. Þú veist, þetta er ekkert eðlilega mikið. Þetta er rosalegt. Bara, hvað er ekki hægt að fá sér í Barbie? Og svo líka núna er öll bara fyrirtæki að pusha út hjá sér öllu bleiku. Leiku, já. Bara svona út af Barbie. Já, bara, þú veist, það segi ekki neitt, skilur. Og hérna svo líka sá ég bara eitthvað póster í Kaliforníu eða eitthvað. Og það var bara bleikt póster. Já. Og bara coming July 21st. Já, bara þú þarft ekki að segja mér. Og svo bara fontið. Já, það var bara fontið og coming July. Og það var pingu lit í horninu. Restin var bara stór bleikur banner. Já.
You don't We need to all know say more. Barbie, já. Þetta er svo Þetta mikið er þannig. það stór markaðsending að maður þarf ekki einu sinni. Ángríns. Þetta er rosalegt. Rosalegt. Þetta er svona OB press-ons. Við þurftum eiginlega þannig. Já, right now, sko. Já. Hjálp. Þú getur keftir töskur, eyrnalokka, bara name it. Þetta Já. er enna sokkar fyrir hundiðinn. Einmitt. En líka það, þú veist, það er ex-Barbie fans og svo eru fólk sem elskar bleikan. Já. Og fólk sem elskar bleikan elskar bleikan. Þú veist, við elskum bleikan en við erum ekki fólk sem elskar bleikan. Nei, við fáum í raun ekki vera á Nei. þeim. Nei. Það er bara allt bleikt hjá svona fólki. Já. Bara, þú veist, keychain, skotni, bara það er alltaf í ykkur bleiku. Það er svo fyndið. Þannig að þetta er að það er ógeðslega erfitt fyrir þau. Erfiður tími. Erfiður tími. Og ég var eins og TikTok sem ég sendi eitthvað svona, for all you girlies out there who love pink, bara svona, hafa það í huga, við þurfum ekki að kaupa allt. Þú þarft ekki að kaupa allt, við þurfum erfiður tími framundan. Já. Það er svo margt að vera bleikt og flott, en bara við þurfum ekki að eiga allt. Ég get ekki ímynda mér, af því ég fæ alltaf þrá ekki verið litum, sko. Já. Að vera mannski sem er svona collecting og sérstaklega Barbie bleikt allt. Já. Þetta er erfitt. Ógeðslega erfitt, sko. Because we love pink, sko. Ángríns. Mér langar í allt. Ég var svo til í allt, sko. Vistu, ég er líka mjög spennt að sjá þetta Söru collection. Já, ég líka. Við varum búin að sjá eitthvað úr því, eða ekki? Jú. Þetta var svona eitthvað svona cowboylegt og... Já. Maður sjá, ég ætla að sjá eitthvað svona úr þessu... Þetta er þarna kennarbuxur. Hvað geðflottur hérna. Já, svo eru líka sólglerun sem að þau eru með í myndinni. Já. Svona hvítu, iconic sólglerun sem er við hérna symbolinana. Já. Og bleiku sólglerun og allt. Já. Er þau komið á Söru? Já. Geðveikt. Sendi ég þér það ekki að gera það? Ég sendi þér eitthvað sem að þú að senda mér. Það var allt að collectionu var í þessum ég sá í gær. Já, jú, þetta er allt þetta hérna. Já, bólurinn, geggjur taska, þú veist þetta sett. Maður þyrfti til að bara fljóta núna að næla sér í þetta en maður ætlar að vera þetta á Halloween. Heldur þetta kemur á Íslandi? Við erum alltaf með Söru.com, sko. Rétt. Mættum ekki láta að stoppa okkur. Nei. Oh my god. Já, ég líka, þú veist, alveg spennt að þú veist, ég veit ekki, það er svo eins og vorum að ræða taginn, það er svo langt sín að horta okkur á Barbie-mynd. Bara, þú veist, manstu þið hverju svona Barbie-myndir þú horfðir á? Ég man bara eftir Barbie and the Swan eða eitthvað, sko. Bara... Já. Ég var ekkert mikið fyrir þetta. Ég var miklu meiri brats, okkar kynslaði meiri brats, heldur en Barbie. Já, mögulega, sko, en ég man alveg, ég átti Barbie og þetta gæði flottan svona Barbie-bíl. En svo kom brats Já. Á okkar svona þannig tíma. Já, það kom, sko. Þannig að þú veist, ég var að horfa á bratsteiknimyndinar og spóluna og það. Heldur að Bratz var það sem hann gerði leikinn? Það er náttúrulega komið, auðvitað til. Já. En ég vonaði að vera gert remake því hún er ekkert eðlilega léleg, ég var að horfa á hún tæma það. Ég var bara, vá, hún var svo miklu betri minningunni, ég veit hún léleg. What? Okkur mann ekki eftir Bratz? Jú, mannst eftir henni. Já. Þessi hérna. Hún er rosa mikið disappointment, sko. Já, ég man ég elska hans að ég lítil. Ég hringdi minn veika til þess að horfa á hana, sko. Bara í öðrum Já, í skólan bara. Já, ég man, svo lefti ég var bara, mamma, ég er veik í dag og mamma trúði mér alltaf af því að ég var ekki mannskja sem að gera Þú þetta. veist, já. Og hérna, veik. og svo var ég bara farin að vera smálkur að horfa á þessu mynd. Já. Mannst ekki eftir þessu? Jú, mann eftir þessu. Ég held nefnilega ég myndi muna meira. En þú veist, þarf ekki núna að gera þetta með tækni sem til þetta og hafa hausinn á pínu stóra og eitthvað? Það var alveg creepy, maður. Ég held að það myndi ekki ganga upp, sko. Nei, kannski ekki. En já, mann eftir Brattsmar. Ég man þetta alveg eftir einhverjum Barbie-myndum. Já, ég man eftir einhverjum. Það var maður svona aðeins yngri. Já, þú veist, eins og Barbie og nótubrjóturinn. Já, ég elska hana. Og allir þessar iconic myndir, en svo er til svo mikið nýtt í dag. Já, er það? Já. Ég bara, þú veist, eins og, þú veist þú hvað Raquel er? Raquel? Já. Í hverju? Barbie. Nei. Einmitt. Þú veist, við vitum ekki neitt Barbie þannig. Nei. Raquel er, þú veist bara, og þú veist, Skipper er litla systir hennar, skilur það er svo mikið karakterum. Já, við þekkjum bara Barbie og Ken. Já, það er rétt.
og það einmitt fólk var að segja að það væri, þú veist, missed opportunity hafi ekki Emmu, hérna McKay sem Skipper sem náttúrulega litla systir Barbie, skilur. Já, einmitt. En það að hún sé bara einhver variation of Barbie. What? Þannig já, þú veist, það eru miklu fleiri karakterar, ég var að sjá eitthvað, ég var eitthvað researcha á TikTok, of course, og þá kom eitthvað svona úr Barbie-mynd og þetta er miklu nýrra en það sem við vorum að horfa á, skilur. Já, og þá er þessi Raquel alveg svaka karakter og alltaf svona the mean bestie, skilur, sem að, þú veist, Barbie fær alltaf alla aðteklina og eitthvað. Ok. Já, þetta er miklu meira. Við erum að kynna okkur pínu svolítið svona karakterina. En ef við erum eitthvað svona pælið í hver stofnaði, eða hvernig Barbie varð til, það var konar sem heitir Ruth Handler sem að bjó Barbie til. Og sko fyrsta Barbie dúfan kom út 9. mars 1959, þannig að þetta er 64 ára gamalt. Pældu. Já, og þetta var sérst þannig að hún var að horfa á dóttur sína, Barburu. You see where the name comes from. Það áverst short for Barbara. Já, Barbie, já. Ok, að því hún heitir Barbara, dótturinnar. Og hún var að horfa á dóttur sína, að leika sér með bara svona pappadúkkur, bara paper dolls. Og hún tók eftir, henni fannst svo oft, þú veist, dótturinn var að gefa þessum litlu pappadúkkum hlutverk. Var hlutverkaleik með pappadúkkum. Oh my god, pappisdúkkur. Já. Áttu þú þannig? Já, svona hún var að klæða svona í. Hvað hét það aftur? Er ekki talað þannig, sem svona tók svona fötin svona... Jú, ég elska það. Já. Veitu, það hét eitthvað spes. Oh my god, byrst þetta var að mynda með mér. Ég var alltaf að kaupa þetta, manstu, eins og varst. Ég man. Þegar ég var alltaf á Sauðárkróki, fór alltaf í skaffu og keypti pappi. Ég man ekki hvað þetta. Dúkkulísu. Dúkkulísa. Heitir það Dúkkulísa? Já. Veitu? Á íslensku. Ég sverða. Já, Dúkkulísa. Já. Oh my god, ég man eftir þessu. Elska það. Ok, við erum old. Já, vákværum old. Það er allir bara, hvað er það að tala? Núna er ég uppgötta hversu gömul ég er, sko. Já. Shit. En sérst máli er að hún sá dóttur sinni var að leika sér með, þú veist, ég veit ekki hvort það hefði verið svona, en eitthvað. Þetta kemur undan Barbie. Já, eitthvað svona pappisdúkkur. Og fattaði þá bara, það er, þú veist, augljóslega bara gat í markanum, skilur, fyrir eitthvað svona dúkkur fyrir börn. Og og þá pröfa hann að tala um manni sinn og svona, hvað finnst þér að við búum til dúkkur sem eru, þú veist, litla dúkkur en eru fullorðin, þú veist, ekki börn, af því að alltaf þú ert með dúkku, þá ertu bara með barn. Já, en þá ert þú að leika fullorðin. Já, skilur, en ekki öfugt. Nei. Og hann var, þú veist, hann var svona, já, og hann sérst Mattel, maðurinn hennar er samstarfs, eða einn eigandana af Mattel sem býr til dúkkurnar. Hann var ekkert eitthvað geðspenntur fyrir þessu þegar hún kom þessu hugmynd. En svo fóru þau í ferð til Evrópu. Býtu segir að gæinn hét Mattel? Nei, hann heitir Elliot, en hann er meðeigandi í fyrirtækinu Mattel. Og það er maðurinn hennar? Já. Sorry, that's smooth. Já, alltaf. En, veitu, ok, og því að Mattel er eigandi í Barbie. Mattel er bara toy company. Já, ok, það er á Barbie, eða ekki? Já, ok. Jú, þú veist, það er bara fyrirtæki. Já. En hann heitir Elliot og maðurinn hennar Ruth. Og já, anyways. Ok, þannig að 1956 fer hún með börnunum sínum, Barbara and Kenneth. Og fann þá, eða þú veist, sá þýska dúkku sem heitir Bild Lily. Það er örugglega. Já, það er svona dúkka svipuðu uppsetningu og hugmynd og Barbie er, en bara helmingi meira creepy. Já, hún minnum á It trúðin. Já, og hann svolítið svona þannig, en hún átti vist að vera eitthvað svona fashion doll. Anyways, og þá sá hún þessa dúkku og hún var að þetta er akkurat svona dúkkan sem að ég hafði huga að gera, og hún keypti 3 svona. Hún gaf dóttur sína eina og tók síðan hérna 2 tilbaka til Mattel, þú veist, fyrirtækisins, þar sem maðurinn náttúrulega vinnur. Og út frá því þá endurhönnuðu þau þessa dúkku og gáfu henni nafni Barbie eftir dótturinnar, og svo kom hún á markaðinn í Ameríku 9. mars 59, og það er líka bara official afmælisdagur Barbie. Já. 9. mars, þannig hún er fiskur. Hún er fiskur. Og fyrsta Barbie var
Barbiein í iconic Sundfötunum. svart og hvítu og með sólglerun sem Margot var í Ástralíu. Já, og Sara ætlar að gefa út svona sundból. Mér langar í svona sundból. Hann líka giving old money og eitthvað svona allt. Hann bara passa get into Já, bara the aesthetics, já. í dag sko. Og en fyrst þegar hún kom markað þá var hún bæði í ljósarðu og dökkaru. Ok, cute. Hann var ekki alltaf bara ljósarð. Akkur ætla hún hafi haldist svona ljósarð? Ég veit kannski að það bara tekið eftir að vera vinsælli dúkka Já, eða eitthvað þannig. Það geti verið, ég veit ekki. En já, veist. Svo, þú veist, það eiga allir svona sína Barbie, samt ekki, en svona út frá árinu sem voru fættir. Það? Já, að þú veist, vinsælasta dúkkan árið eitthvað X, skilur við. Já, ok. Vá, það er ekki skemmtilegt. Núna er allir að taka upp síma sinn og googla. Nei, ég ætla að fara yfir svona frá 91 og bara upp í, eða svona smá morköpun okkar. Ok. Akkur hætti netið að virka hjá mér? Veit ekki. 92. Ertu með eitthvað þess að, Já. Hvað heitir þess að grein svo ég geti... Ég skal reyna að senda hann á Facebook, ég veit ekki hvernig netið mitt bilaði. Það hlýtur að koma aftur. Smá tækni vill að Ég var búin að lóta þessu. Það er svona datti út á hann. Ég trú ekki að þetta sé á okkar ári. Ég veit ekki hvort þú Nei, þetta er ekki rétt grein, sko. Ok. Nei, þú vilt ekki sjá hvað það var, sko. Nei, ég vil ekki. Ég segi þér það samt eftir. Í þættinum. Þau veit að rottu Barbie eða eitthvað. Nei, Keiko. Hæ? Fucking Keiko? Það er geðveikt samt. Barbie and baby Keiko the whale. 96? Já. The line was Má ég released in aldrei séð 96. Ok, allavega. Ég náðu að láta þessu. Ok. Ok, nei, ég náðu ekki að láta þessu. Hvað að netinu, Birta? Ég veit ekki. Þín ábyrgð. Já. Net Ég var lagastu. að senda linkin allavega. En 1991 Barbie var Pilot Barbie, man ég. Cute. Manstu það bara. Já, af því ég var búin að sjá þetta áður. Já. Og hann er þetta. Ok. Nei, ekki fara svona hátt upp. Nei. Við viljum ekki fara alveg, það er ekki svona margir hlusta. Ok. Ekki svo margir að hlusta. Ég veist ekki frá svona 1970. Já, ég skilji. 91 hérna. Já. Ok. Það er Pilot Barbie. Ok, hún er cute. Þú veist, þarna er Barbie komið með jobs, sko. Já, she has a job. Og eftir þetta, svona þessu tímabili, þá er Barbie alltaf að verða meira og meira, þú veist, læknir og blablabla, svona alls konar. She's educated. Já. Sem ekki ekki. Hún er klárust. 92, það var, sé ekki. Jú, ég skal fletta fyrir þig. Totally Hair Barbie. Þetta er uppáhalds Barbie mín. Totally Hair Barbie. Ok. Margot, hún held ég ekkert tímann í myndinni? Já, eða kannski var hún það bara í einu, að hún alltaf það sem hún er búin að gera í öllum press tours er að dressa sem ykkur af þessum Barbium sem er ógeðslega cool. Geðveikt skemmtilegt. En hún er sko þessi Totally Hair Barbie með hárnir og ökla. Já, þetta er my dream Barbie. Já. Ég elska mikið hár. Og svo 93 er Native American Barbie. We love that. Allir sé included. Já. Of course. 94, Kenyan Barbie 94. Ok, það er mjög flott. Og ég svona örgulega þeirra þeirra signature kann ekki svona ekki þjóðbúningur heldur svona þú veist, jú, ætla þessi þjóðbúningur Kenju, það getur alveg verið. Það getur verið. Ég veit ekki, en allavega mjög flott sko. 95 var Happy Holidays Barbie. Ok. Hún var í svona mjög holiday, þetta er svona við á jólunum. Já, þetta er svona bara með fullt af mistletoes græna augskugga, græn augu og 95 var Holiday Princess Cinderella Barbie. Var það líka 95? 96, sorry. 96, okkar ár. Já. Holiday Princess Cinderella, ok. Það er svona fyrsta kannski mergið. Já, einmitt. Based on the character from the Disney. Þú veist, ég hef ekki séð margar fleiri. Nei. En 97 er Romeo og Juliet. Ken and Barbie. Ok, wow. Cute. What? 98 þið fáið Barbie's Deluxe Dreamhouse. Þetta er þess að fer eftir þessum mest seldu vörunum. Hvað er sniðið samt? Oh my god, ég átti eitthvað svona hús Barbie hús, það var svo geggjað. Mér langar í alveg, ég fór í dótabúna, ég er ekki Kristi, ég fór í dótabúna á laugardaginn
með Emblu og ég bara, mér langar í helmingin hérna. Fucking kiftu Barbie fyrir hana að því eftir mörg ára það var þessar Barbie, hennar Barbie, skilurðu, Já. og svo verða mörg 100.000 króna virði líka. Já, en það má fólk er ekki opna þetta. Já, kiftu 2. Já, true. Nei, sko, ég var að fara eftir að kaupa okkur Barbie-dúkku. Já, Ok, ég er gerum það. Ok, 99, Ok. Generation Girl. Já, hún er í ok. bláum kjól og denimjakka og rauðum hælum. Algjör svona squeeze. Squeeze og sokkabuxum. Já, svo kemur 2000s og það er Jewel Girl. Þú er hún eitthvað ógeðslega 2000? Hún er very vibin. Hún er í Hún er bara svona... crop top og svona gráum kroppjakka, leðurjakka. Já, og ég vist ég bleika pilsi við. Já, hot. Já. 2001 þá erum við með Olympic. Sumar ólympíuleikana. Já. Vá, það er geðvikt. Já. Hún er með sundgleru og svona hlaupara og hvað svona. Geðvikt. Svo cool. Já. 2002 þá var hún a teacher Barbie. Art teacher. List, eða svona myndlistakennari. Já. Elska. Geðvikt cute. 2003 Doll of Worlds added a Japanese princess Barbie. Ok, Geggjað. elska. 2004 Ég þarf skutinni 2003, allir Múlan hafi verið eitthvað svona að koma út þá eða eitthvað þannig. Þetta er svona pínu Múlan. Gæti verið, já. Veistu það ekki? Jú. Ok, 2004. Presidential candidate. Þá var hann að bjóða sér fram í framboð. God. Geðkúl. Geðvikt. Ok, 2005 er Destiny's Child Barbies. Ok, nýtt. Já, Vá, líka bara... þetta er bara Beyoncé, Já, sko. þetta er bara það. Vá, þetta er cool. Oh my god. Vá, hvað það er nett. 2006 erum við með Ballerina Barbie. Classic. Já. 2007 Top Model Barbie. Ok. Eftir America's Top Model. Jöp. Elskar hvað eru eitthvað í takt við allt. Ég var líka að sér 2007, svona netasokkabuxur mín með svona Avril Lavigne og Já, eitthvað svo ókslega funky, eyrnalokkar og... Heyrðu, 2008 Barbie hosted her own cooking show. Ok, elska. My god, pældi ég að kaupa þetta set. Það er bara svona cooking show, kastarar, myndavél, ísskápurinn. Af hverju gæti ég leikið með þetta? Ég get það, mér langar bara að fá einn heilan dag sjálf að leika með Barbie. Ég er ekki grínast, ég heldur sem að fara að kaupa Barbie eftir. Ég er svona núlla grínast þér. Þú heldur að ég sé að djóka, Nei, ég er ekki að djóka, sko. Ok. Ég er til. 2009 erum við með A Horse Girl Barbie. Já. Báka það að finna, lillsystir mín er frá Kappreiða. 2009 og hún er A Horse Girl. Hún er það. Já. Hún þarf að eiga svona. Hún gríms. 2010 þá er Barbie búin að læra að kóða og er computer engineer. Ok, you Shit, þetta er svo smarty. mikið on brand. Svo Bara við mikið. árin. 2011 þá er hún arkitektari. Oh my Já, god. eftir að búa í mörgum húsum þá Já. að taka málin ein hendur að verða arkitekt. Cute. Herðu, 2012 Oh Prins William my og Kate God. Middleton. Að þau eru ekki gifst þá eða eitthvað. Já. Oh my god, það er rosalegt. Hældi eiga þessar dúkkur. Að þetta er kjóllin hennar Kate, Já. sko. Þú veist, þetta er nákvæmlega átfitið hennar. Og þetta er bara hárlínin hans hérna, William. Ok. Þetta er amazing. 2013, Raquel. Oh, Played Barbie's nemesis in an animated web series. Já, þarna byrjaði Raquel held ég. ok. Þannig að hún var kannski mest Já, seld þess að þarna vitum við ekki hver hann er. Kemur svo seint. Já, við vorum þarna að byrja í menntaskóla. Það? Já. Við vorum, 2013 vorum við í öðrum bekk, sko. Hjálpið mér. Ok. Ok, svo erum við 2014. Ok, ég sé hann ekki hjá mér. Entrepreneur Barbie. Já. Love that. Frumkvöðull. Já. Ok. Hún er með smartphone. Já. Oh my Eins og god. bara iPhone. Já, Hún er með það smartphone. var alltaf að koma iPhone og þetta er reglulega svona... 2014. Já, ok, sorry. Það var svona bara iPhone 3 eða eitthvað. Herðu, ég hef séð þessa dúkku. Liðið að Barbie. Já, þetta er þannig að liðuða Barbie sem hún getur bara svona byggt í allar áttir. Já, hún er, made to move, flexible joints. 2016 erum við með Curvy. Ok, love. Curvy Barbie. 2017 erum við með fyrsta Barbie-dúkkan sem er með hijab. Sem var mótilið eftir Olympíukonunni í Bitai Muhammad. Cute. Þetta er mjög flott, Já. 2017. Herðu, wow, ok. 2018 voru þess 3 eftir karakterinum úr myndina Wrinkle in Time sem er leikinn af Mindy Kaling, Oprah Winfrey og Reese Witherspoon.
Hvaða myndi það? Veit ekki. Þetta er Oprah rosa Winfrey funky. að leika í spólu? Hún átt leikið í spólu. Aha. Já. Ég veist ekki, ég ætla að vera bara talk show host. Hún er alveg leikið, sko. 2019 erum við með, hjólastóla. Geðveikt og rampur með og svona. Já. Geðveikt. En það talaði sko, að þessi Barbie Fashionista Collection var, þú veist, wheelchair og svo var þetta að kaupa þetta sko í 6 mismunandi Húðlitum. Nei, sko, 9 mismunandi húðlitum, Já. 6 mismunandi auglitum, Vá. 11 mismunandi hárlitum og 10 mismunandi hárstílum og 6 mismunandi líkamsgerðum. Vá. Þannig að þetta er bara, það var allt í boði, sko. Já, geðveikt. 2020 þá erum við, þú veist, komið með Og ég lágvaxin Barbie og eitthvað. já, lágvaxna Barbie og svona prosthetic leg, ég man nú ekki Já. hvað það heitir svona, þú veist, með svona gerfilimi eða Já. þannig, þú veist, geðveikt og ein án hár, Já. geggjað að þetta er svo fallegt við Barbie Já. að þau séu að þroskast skiluru og fylgja hvað er að gerast í heiminum Bara vera meira inclusive. já, Svo allir að geta þá eru tengt. allir með fyrirmyndir og það er svo mikilvægt Og það er sem að Margot líka sagði einhvern tímann að hún vildi ekki að leika Barbie nema að væri margar Barbie. já. Ekki bara ein Barbie. Nei, svo allir geti litið upp til einhver, skilur. það verður að vera Já. og það er sem maður sé Disney verður að gera líka og, svona, og þetta er bara, minnst það svo flott Vá, og Barbie eru advanced hérna. herðu, 2021, guðmi góður hún er bara, Þetta er bara Grey's Anatomy. þetta er basically þannig, það er ekki stala Grey's Anatomy Nei, en þetta er það samt. þetta er basically það, jú þú veist, þetta er já, hvað er, þetta er bara frontline workers, þetta er út af COVID Já, þetta. þetta er hjúkur og Já. læknar og Allir í framlínni. Og Já. þú veist, fréttafólk líka, heilbrigðisstarfsmenn. já, þetta er bara heilbrigði starfsmenn sko. Vá, cute. og já, þetta Vá, og hvað er cute ein eitthvað. dúkkan er gerð eftir mótileg eftir Sir Gilbert sem er prófessor í Oxford University háskólum í Oxford sem var eina af þeim sem bjóð til AstraZeneca bólefni Nice. það er cool, að því ég líka pælti þarna ég hugsa þarna, oh my god, þú ert kannski lítið stelpa og mamma henn er geðvi og mamma henn er hjúkrunarstarfsmæður eða vinnur bara á framlínunni á spítalunum mamma henn er alltaf í burtu þessi 2 ár sem tóku yfir heiminn okkar mamma henn er vinnandi allan tíman og þú getur eignast dúkku sem er svona kannski eins og mamma þín eða eitthvað Já. og verður bara, vá, Einmitt. mamma er Barbie Já, nákvæmlega. það er fallegt, oh my god, ég er bara frekar hann Everyone is Barbie. já, oh my god svo 2022 þá er að Laverne Cox sem er fyrsta transleikonan sem að fyrst var fekk tilmyndingu fyrir Emmy-velun Og fekk hún sin eigin dúkku. já, That's cute. maður skeftir henni úr Orange is the New Black. Já. Jú, í mandrinu. já, váka það er fallegt 2023 oh my god, Barbie með Down Down-syndrom, geðveikt. það er geggjað Æ, hvað það er cute. og þetta lætur mig Vá. elska Barbie Meira, já. ég veit alveg, þú veist, þið getur maður getur alveg, röglega margir sem er bara Barbie bara ljósar, maður stórbrjóst með eitthvað hérna skilu, þetta er svo löngu liðin tíð Já, það er svo löngu búið einmitt. Og bara Barbie er allt einhvern veginn. Barbie eru við Já. við öll. við erum öll Barbie Já. Barbie er bara vera þú og vera kona og já, Einmitt. mér finnst það amazing Þetta er amazing. þetta er amazing ég elska Barbie miklu meira núna Já, þetta er miklu. Bara ég vissi ekki að þetta færi í svona jákvæmt. Ég var bara búin að sjá okkar árskilur Einmitt. en á milli 90 til 2000. En þetta er bara geðveikt. þetta er geðveikt Barbie fyrir alla og geta allir fundið sér fyrirmyndir í Barbie Barbie bara, já. Má, mér finnst núna bara ekki spennandi hvað verður öll árin Já, Veistu, það bara- er alveg gaman. Já, við getum bara hægt að taka þættum Hottest Man Alive Sexiest Já, Man Alive bara Barbie- Já, bara What's Barbie the Barbie of the Year Hérna, já. Hvað heldur að vera 2024? þá? Það verður ekki bara Margaret Heldur það? A Margaret Barbie Já, pottet. Getur Það verið, er bara í ekki tilefni tvær. Þess að þegar það er gert ykkur í höfu á einhverjum þá er alltaf einn samt líka, það ekki? Jú, það er örugglega búið til marga Það er Barbie á bara ári Barbie the movie, er örugglega bara allir karakterannir fá örugglega sinni já, einn. kaupa bara collection Já, God. Oh my ég var god til að Margot Barbie og Ryan Gosling Ken, sko. Ég bara væri til í allar þessar Barbie Já. Þú veist bara Ég er aftur orðin a baby
maður baby for life. Já. Oh my god. Já, kemur pottet eitthvað svona movie Barbie the movie. Vonandi, pælti að myndi koma podcast Barbie. Það kannski til, það pott til. Já, það pottet til. Við erum að fá okkar. Ég ekki grunast nú allir að googla hvort það sé til podcast Barbie. Örgulega til vlogger Barbie eða eitthvað, ég trúi ekki influencer Barbie eða eitthvað, það lítur að vera. Nei, ok, ég finn það ekki. Heyrðu, ok, hugmynd Barbies. Getum við sett það inn á annan Mattel. Oh my god. Ok, betur influencer Barbie. Ég ætla að pröfa það. Nei, Barbie náttúrulega the main influencer ever. Of all time, the já. OG influencer. Ég var að vona sem með svona vlogkameru eða eitthvað þannig, sko. Það kemur. Já. Einn daginn. Já. Hvað kaupir maður Barbie í Íslandi? Er það ekki bara í... Frá Hagkaup eða? Já. Er ykkur að dótashoppur ennþá? Já, ég fór í Kids School Shop. Já, hún er það til. Ég Mhm. mér alltaf dótabúður í Íslandi fara hausin. Já. Manstu þetta þegar það var skemmtilegast í heimi að fara smáleitur og kringlunum var lítill. Já. Og farið dótabúður eða hvað heitir hún? Leikfangaland. Já, eitthvað hannig. Svo var Toys R Us var náttúrulega líka. Það var svona aðeins Það var aðeins seinna, já. Við mistum alveg þess að Já. því. Það var meira hinar búðirna sem voru þarna, þú veist, niðri í kringlunni, Já. maður svo vel hvað Já. hann var. Ég man þetta ekki hvað hann var í smáleituri. Smáleitur kom náttúrulega aðeins seinna. Já. Ég man þetta alltaf þegar smáleitur opnaði. Ég man bara eftir þegar Tivoli fyrir ofan Smáraliðina. Já, ég man líka. Manstu ekki að smáleitur opnaði? Ég fór ég bara, ég ætla að snerta smáleitur. Það var bara ný bygging, skilur. Ég ætla að bjóða í Kópavoginum, skilur. Ég var bara labbaði Ég man ekki þangað. eftir. Manstu það svo magnað. Oh my god. Hvenær var það? Það er ekki talað síðan. Nú er ég bara inn á Hagkaup og skoða hvað er til á Barbie. Já. Ég var sem gett til í bara OG Barbie, skiluru, bara sem ég átti. Ég var til í að átti það. Oh my god, ángríns. Nei, það Man þegar mamma ákvaða að losa sig við allt. Ég bara, hvað er ég eignast dóttur? Ég var svona 8 ára eða eitthvað. Já. Ég var að losa mig við þetta. Nei, ok, ekki alveg, kannski 10 ára. En heldur hann að losa sig við allt? Já. Já. Og hún er bara, Sunniva, það er ekki það að gera strax að ég geima þetta í 20 ár. Þú bara, já! Nei, ég geimti þetta í 40 ár. Kast, sko. Það hefur svo geðið allt, sko, ég átt svo mikið brats, sko. Já. Ég var a collector. Oh my god, er brann samt þá í gangi? Já. Já. En núna er svona Monster High eitthvað meira, eða ekki? Jú, það er almáli í dag. Einmitt. Herðu, opnað 10.10.2001. Smálindur, eða vildu vita það. Ángríns, sem ég áhugavert. Hvað voru gamla þá? Er ég bara eitthvað að ljúga, ég man eftir? Ég er 5 ára, nei, ég man eftir. Já. Ég trúi þér. Já, takk. Og það er svo mikið Barbie hérna. Airplane, er það þyrla? Mér finnst allt svona svo gaman, svona auka hlutinir. Já, þetta er Pilot Doll. Já, love that. Svo var sko, það er gett mikið hérna. Það var hérna Er það Barbie að leika sem með Barbie? Eða hvað hún leika sem með? Nei, hún leika sem með eitthvað svona kissur. Þetta er Já, kissur ok. Barbie. Það er mikið hammið Barbium. Já, það eru örugglega bara geðið mikið Já, trendi ár. ég hefði elskað það. Svo hérna eitthvað ferðast. Nei, ég var til í þessar Barbie í bílnum. Já, Dream Camper. Já. Eða þessa. Já, þessa. Að líka camping, það er gaman. Já, en blá svona stóran bleikan bíl, sko. Frá Barbie? Oh my god, á hún Barbie-dúku? Nei, Ha? veist, pappi á svo mikið að svona drasli. Surfer Barbie. Barbie Coffee Shop. Það er gaman. Það er gaman. Já, við erum að köpa það. Ég elska öll svona þjónustustörf þegar ég var Já. yngri. Ég var alltaf að búa til hraðbanka. Það? Já, veistu hvernig ég gerði það? Nei. Ég átti svona skrifborð, svona hot skrifborð og ég setti svona, ég bara tók bara A4-blöð, límdi öll saman, bjóð til hraðbanka og gerði bara, þú veist, taka út pening 5.000 og gerði klippti gat til þess að setja kortið inn og peningana út og kvittun og svo fór ég inn undir borðið og límdi þetta framan á og maður sá, vinkonum mín var að íta hvað hann vildi og maður setti kortið inn og ég tók við því og maður sá svona í gegnum hvað hann var að íta á og gæti sett peningana út sem ég var bara búið til. Nei, allir ekki að hraðbanka. Nei, getum við fara að leika bara? Já, ég var svo góð að leiki. Já. Ég var alltaf að föndra svo mikið. Ég var að fara að segja, ég held að það hefur bara verið fullkomum barn því þú hljómar eins og mesti fokkin dundari. Já, mamma fann ekki fyrir mér, sko. Nei. Besta barn. Já. Oh.
alltaf þetta, svona búið til hraðbanka, búið til banka, og þú veist, bara að vera með cashier. Já. Ég man hvað svo lengi að draumur minn var að eiga svona Já, einmitt. Drauma starfið maður að vinna í bónus. Úps, skál. Slá spennt. Já, það er svo mikið, en sko, það er bara, við erum alveg bara að fara bara að velja okkur, Svefnpoka Barbie. Já, camping Barbie, of course. En skincare Barbie, af því að Barbie þarf glóserum frá Leifar Spa. Rétt, hörðu, hún getur fengið sér glóserum við þetta snyrtiborð. Oh my god, hvað er cute. Herðu, hún þarf, sko Barbie náttúrulega er með glóserum, sko. Já, 100%. She's glowing. Það ætti að vera Barbie X Leifar Spa, sko. Og bara organic skincare. Ángreins. Það væri amazing. En ef þið eru ekki búin að næla okkur í glóserum sem við oft talað áður. Must fyrir sumarið. Og náttúrulega, ég ætla bara, við ætlum að negla þessu út með healing balmið. Já, við ætlum að negla út. Bara ekki gleyma þessu. Það er sumar að þetta á að hjálpa með bit. Já, fæla frá mýflugur. Já. Ég er svo mikið að fara að taka þetta með mér til Ítalíu, sko. Já, og líka, ég tók þetta með mér til Frakklands og mér fannst svo gott að setja það ef ég var eitthvað smá brunnin. Já, klála. Þú veist, þannig að líka gett næs fyrir það. Já, og þetta er náttúrulega besta nutt oljan. Einmitt. Að sýsta þetta á sig, þú veist, Bensi elskar að nutta. Hún nutta mig og þá fæ ég rakan og allt bara í leiðinni. Og svo verður bara svo bara 2 in 1. Perfect. Já, fullkomið, sko. Oh my god. Já, ég gæti ekki valið með Barbie. Manstu þegar við vorum litlar, það var bara ein Barbie og það var bara, þú veist, ég man ekki eftir að vera svona ógeðslega mikið úrval. Nei, bara, þú veist, Vespu Barbie, Wedding Barbie. Ég gæti, sko, þetta er eina svona sem ég gæti leikið við barn í. Já. Og kannski svona þjónustörf líka. Já, þú gætir svona líka litað og þannig. Já, ég elskar litað. Já. Karaoke vel. Já, hérna er, þú veist, sko, smoothie Barbie. Nú er ég hægt að gefa svona aesthetic barnagjafir til ykkar og ég er bara að gefa Barbie og Nei, líka bara, þú veist, ef þú ert að gifta þig þá er alveg ekki cute að pakka wedding Barbie með eða, þú veist, gera eitthvað svona skemmtilegt. Ætli sér að gera make your own Barbie og fá, þú veist, að Barbie-dúkur sem er bara þú. Vá, hvað ég verði líf. Birgitta Haugdal reyndi það. Það var þetta iconic. Hún reyndi ekki, hún slátraði, það var geðvægt. Það var svo fyndið, þú áttur hana. Nei, áttur ekki Ekki heldur. En margar vinkonum mínu áttur hana. Já, mínu líka. Ég held að hún var uppseldu eitthvað. Já, mér langaði geðvikt í hana. hana. Ok, þessi geðvikt, þetta er úr myndinni. Barbie Movie Collectible Pink Ring. Nei, hættu. Hann er geggjaður. Heldur verðin á þessu. Þú veist, það er Barbie bíl á 22 skall. Holy fuck. Þú veist, það er ekki mikið. Jú. Það er ekki bara mikið á sundlaugin hana, sem stóra. Í sem ég var að kaupa. Jú. Vá. Gali, sko. Það er rosalegt. Já, oh my god. Ég sá okkur áðan bíl og Barbie á 7 skall, mér varst það flott. Já, þetta var svona gett flott, þetta var svona convertible. Já, eftir myndinni, sko. Það er alveg, kannski það er eitthvað svona collector's item. Já. Veistu, þetta er líka fyrir fullorðna, sko. Ég veit það. Við líka erum að vinna því að okkur langar svo ógeðslega mikið að vera með eitthvað remix þar við svona og vera með svona showroom. Já. Þar sem við setjum upp, skilur, þú veist, eins og getum raðað nix hérna Barbie collectioninu og bara svona allt sem við hefum gert í gegnum tíðina og þú veist að við eigum svo mikið að propsum og dóti, þú veist, það var svo geðveikt gaman að setja þetta upp svona eins og flotta búði eitthvað. Og ef við getum verið bara svona Barbie hot Það var iconic. og finna 96 Barbie. Já. Það er geðveikt. En það er bara fjárfesting, held ég. Já. Það var að selja þessar dúkkur ágætt eðlilega mikið. Pældi hvað þeir sem að voru að safna þessu í gamla daga og tók hann ekki úr kassanum. Það er svona smá sick en samt mjög sniðugt. Já, það er samt ekki sick ef það er svona collector's item, eða það? Ég sé bara fyrir mig eitthvað svona kalli bílskur að gera það, skilur. Já, einmitt. Ég held að sé alveg vikið að því líka, sko. Já, ég held að sé. Ok, þetta er kannski smá svona einhver stereotýpa. En þú veist, að því að við erum bara tilbúin að leika með það, skilur. Já, bara 100%. En svo eru svona collectors. Svona eins og líka bara eins og Marvel collectors. Bara svona, þú veist, máttu ekki taka comic bookina úr plastinu. Einmitt. Þú veist, ég á einmitt comic book og ég bara, ég er að taka þetta plastinu. Já, ég get ekki hort bara á þetta. Einmitt, ég heldur að fara að selja þetta. Nei. Svo kannski einn daginn er þessi comic book sem ég á. Ég held ég á nokkrar Captain America og eitthvað svona. Já. Kannski er það bara virði ekki að mikið, eitthvað tímann. Það er bara geggjar hlutu til þess að erfa. Það er mömmu sinni. Já, fullt af action figures og eitthvað skilur. Ég vildi þetta Barbie einmitt. Fucking hell, svona er þetta. Núna ætla ég að segja þetta við þig, að þú ert mamma.
Ok. Aldrei henda dóturinn ömblu sem svona sem iconic. svona, já. Sem svona, þú veist, en þegar það er bara svona kubbar sem eru búið að lita á. Já, vel sem það. Mér líka. Ef Barbie, Bratz Monsters High Monsters þá, High ef hún verður fyrir örugglega- það, já. Þú veist, allt svona sem verður iconic. Já, true. Passa upp á þetta. En hvað heldur að Bratz komið með eitthvað svar, eða þú veist? Já. Af því það er eina dúkkan sem hefur náð Barbie í sölu og gerði það bara á, þú veist, einu ári eða eitthvað. Hver á Bratz? Er það sama fyrirtæki? Nei, alls ekki. Þetta er competitor. Já, þetta er competitor. Já. Já, ég get alveg lofað því að Bratz kemur með. Þú veist, það verður að líða ykkur ár og þessi mynd frá Barbie er búin að vera í vinslu síðan 2014 eða eitthvað. Já, ég myndi held að vera svona 5-6 ár. Já. Það ekki? Að pælti því hvað Barbie er að koma sér alltaf á kortið. Þetta er rosalegt og þú veist, auðvitað eru þau að gera þessa markasetningu svona ógeðslega vel af því að þetta er að fara að skila sölu í Barbie, skilurðu. Svo mikið. Og þú veist að því að allar þessar hinar dúkkur eru búin að vera að ná þeim. Þannig að þú veist, Þetta er að skila svo mikið, sko. svo mikið tækifæri fyrir til að bara negla þetta. En manstu með Bratz-dúkkuna, það er svo sniðugt. Maður gæti tekið fótinn af fyrir skó. Svo tókst fótinn af þeim til að setja nýja skó. Alveg rétt, ég var búin að glemma það. Þannig að hún gat verið í stríðaskóm líka. Annað en Barbie. Það er rétt. Mér langar svo að leika með Bratz líka, sko. Já, það held ertu ekki 100% að það kom út ný eða það kemur eitthvað Bratz-dóttur í. Oh my god, hvað verður til að finna alltaf Bratz-dúkkuna mínar en ég veit að þetta bara allt fari í rusl einhvers staðar. Já, mamma gaf mér þetta eitthvað, sko. Ég átti alveg svona tösku með andurs bara svona örugglega 30 dúkkum, sko. Oh my god. Og bara, ég átti svona snirti, salon, bíla og allt, sko. Og ég byrjaði að leika með Bratz örugglega svona 5-6 ára. Já, ég líka, sko. Þess að þetta kom mjög snemma hjá okkur. Barbie, þú veist, þetta tók svo yfir okkar kynslu. Já. Ég man alveg eftir að hafa átt Barbie, sko. Ég átti alveg Barbie. Og ég held að það hefur verið svo óslega mikið svona foreldrar okkar að kaupa þetta svona því að þeim fannst það. Já, þau þekktu þetta betur, Já, skilur. já. Og svo voru við alltaf bara, hana Bratz. Svo voru bara, mér fóðu þetta Bratz það var nýja. Já. Ok. Meikar sensbítið að meikar ekki sens að Bratz kom 2006. Það meikar ekki sens. Debuted in 2001. Já, það meikar sens. Ég man bara hvað ég var lítil, sko. Já. Já, af því Mattel var að reyna að kæra Bratz fyrir þau veist. Að stela. Já. En þeir töpuðu því. Já. Mattel, manstu líka að þeir reynda að kæra Aqua fyrir Barbie Girl lagið. Að I'm a það? Barbie Girl, já. Og þeir töpuðu af því að þetta lag var considered as parody, skilur. Og það má gera greinlega parody lag. Ok. Þeir ætlaðu að reyna að fá peningur, svo skilur. Já. Að það er þá ekki notað í myndinni? Nei, bara Nicki Minaj útgáfan. Já. Sem er með, þú veist, smá partana alltaf bækum. En það er út af þessu líka vesinni. Vá, fyndi. Pældu í því. Og þú veist, Aqua, þú veist, basically, þetta lag er iconic. Já. En sko, fyrirverandi starfsmaður Mattel, Carter Bryant, bjó til Bratz. Þá skil ég líka Já. dótið. Já. En þetta er sann svo allt öðru í þessu dúkkur. Allt öðru Þetta er bara nýr 2000 stíl og ég veit ekki, meira svona Y2K. Já, 100%. En ég skil pælinguna, sko. Ég myndi alveg pótið líka kæra ef eitthvað myndir, þú veist, vera að vinna hjá mér og fara Já, sér en að gera. En auðvitað þarf að vera competitor í öllu. 100% Mér finnst þetta ekki einu sinni vera competitor af því þetta er svo sikkur dæmið. Já, það voru líka Bratz kallmenn. Já. Áttu þú þannig? Já, ég held ég áttu 1-2 eða eitthvað. Oh my god. Hver eru uppáhalds Bratz sín? Það er að það með nöfn. Já, ég man ekki nöfnin það vel. Sasha, Chloe, Jade, Jasmine og... hvað heit hún? Jade, Sasha... Þetta ekki. Veitu, akkur eru 5? Ég held að Jasmine hafi verið uppáldum mér. Já, mín líka. Hún er svo ógeðslega flott hár. Já. What? Já. Akkur eru 5 á myndinni hérna? Ég man bara eftir Sasha, Chloe, Jade og Jasmine. Ég man eftir þessi. Já, veist, komu síðan ekki bara alls konar, eða þú veist. Jú, en það er svona eins og sé... Nýjar karakter. Nei, það eru aðalega 4. Er það ekki? Já. Það að segja það. Já, bara, what? I don't remember. Þetta er svo iconic stíl líka. Já. Maður gæti ekki að
gleyma fætur voru svona. Það? Já. Það var svo gaman að geta skipt skilur, geta farið Skó, já. alla skó. Þær eru miklu meira fashion. Já, það er rosa mikið. Heldur En Barbie er náttúrulega talin sem fashion doll, sko. Ég veit það, en þú veist, hún er til og með svo sérði hvað átt hún er að fara núna, þú veist, það er bara frontline workers Já, og já. þú veist, alls konar skilur, þú er kannski meira einblín á bara að búa til dúkkur til þess að vera fyrirmyndi fyrir, menn þetta er meira svona ennþá. Bara tískudúka. Já, eins og þau gerðu hvað, fatakollab brats með þarna Colt Gaia. Já. Þú veist, bara föt og, já, alveg rosalegt, sko. En ég held, Sunneva, við ættum að fara að drífa okkur. Já. Í barnabúðina. Fór að kaupa okkur dúku. Jú, 100%. Er það ekki til? Jú. Ok, gott. Ég er ógeðslega alveg vandræðalega, sko. Það er bara fyrst fyrir the aesthetics og showroomun Já, okkar. bara- Við manifesta að vera til. Já, bara fyrir okkur líka. Fyrir our inner child. Stundum það maður að fæða Ángríns. our inner child. Ég er bara ógeðslega til í það. Mér finnst líka. eiga að skilið. Já. Það ekki. Jú. Herru, elsku tepasgestir, takk Fyrir fyrir. hlusta og já. Spennt að heyra hvað finnst Barbie myndina. Já, neina senda ykkur til að búin að fara á hana. Já. Kannski tökum við eitthvað svona hvað okkur fannst í áskrift, kannski ef við... Bara fyrir því hvernig þetta er eftir. Gæti kannski tekið eitthvað svona að fara á myndina vlog. Já, gæti gert það og svo bara svona stutt eftir á Já. hvernig okkur fannst. Já, Já. hvað þú? Það ekki. Og svo bara muna að næla ykkur í Next Real Techniques og Laugaspa. Bye Barbie. Bye Barbie!